Bapa kami yang ada di surga, kami mengucap syukur untuk pagi ini karena kami berkumpul di tempat ini untuk beribadah bersama, meninggikan, memuliakan nama-Mu. Dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, turunlah kiranya anugerah dan damai sejahtera daripada Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus Kristus. Amin. God, bukan saja uang yang harus kami berikan, bahkan tubuh dan jiwa seluruhnya menghormati-Mu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami memohon, Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, Tuhan Yesus Kristus, yang kami kenal sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami. Pagi hari ini Tuhan, kami mau belajar dan mendengar firman Tuhan. Berkati kami Tuhan saat kami mendengar, biar kami fokus dan kami belajar sesuatu dari firman Tuhan yang akan kami dengar sebentar lagi. Kami mahu serahkan masa ini dalam tangan Tuhan Yesus untuk kami menikmati berkat firman Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Amin. Anak-anak, pernahkah kamu menggenggam pasir? Bolehkah kamu mengira berapa butir pasir yang ada dalam genggaman kamu? Sudah, tentu tidak. Adalah mustahil untuk mengiranya. Hari ini kita akan mendengar satu lagi cerita Alkitab yang bertajuk Abraham dan Sarah sukar untuk menunggu, yang boleh dirujuk dalam kitab Kejadian pasal 15 ayat 1 hingga 6
dan pasal 16 ayat 1 hingga 16. Selepas keluarga Lot berpindah jauh daripada Abraham, Allah sekali lagi memberi janjinya kepada Abraham. Aku akan memberikan seluruh tanah yang telah engkau lihat di hadapanmu. Aku juga akan menjadikan keturunanmu sebanyak debu-debu di tanah. Tiada sesiapa yang dapat mengira debu atau pasir. Tiada sesiapa yang mampu mengira keturunan yang akan aku berikan kepadamu. Abraham dan Sarah menunggu dan menunggu. Mereka masih belum mempunyai anak. Abraham berasa sangat takut jika perkara itu tidak akan berlaku. Semasa dia duduk memikirkan kerisauannya di dalam kemah, Allah berfirman kepadanya, "Abraham, aku adalah perisaimu. Engkau boleh mempercayaiku dengan sungguh-sungguh." Tetapi Abraham berkata kepada Allah, "Engkau belum memberikan aku anak." Kemudian Allah menyuruh Abraham keluar dan berdiri di luar kemahnya. Lalu dia memandang ke langit dan melihat banyak sekali bintang yang bersinar terang. Ketika itu juga Allah berfirman kepadanya lagi, "Keturunanmu akan menjadi sebanyak bintang-bintang di langit." Apabila Abraham melihat semua bintang itu dan mendengar janji Tuhan, dia pun percaya apa yang dijanjikan Tuhan kepadanya. Setiap kali Abraham merasakan pasir di bawah kakinya dan memandang bintang-bintang di langit, dia segera teringat akan firman Tuhan, "Keturunanmu akan menjadi sangat banyak dan tidak terhitungkan." Dan Abraham percaya kepada Allah dan firman-Nya. Tetapi Sarah, istri Abraham, menjadi tidak sabar. Abraham perlu mempunyai seorang anak lelaki sebelum dia dapat memperoleh keturunan sebanyak pasir dan bintang-bintang itu. Akhirnya Sarah berkata kepada Abraham, "Aku terlalu tua untuk mengandungkan seorang anak sekarang. Ambillah hamba perempuanku Hagar. Engkau boleh mendapatkan seorang anak lelaki daripadanya, dan anak itu akan menjadi anak kita." Abraham tidur bersama Hagar dan dia pun mengandung. Hal ini membuatkan Hagar menjadi tinggi diri. Dalam hatinya dia berkata, "Aku lebih penting daripada Sarah. Aku akan memberikan Abraham seorang anak lelaki." Sarah berasa sakit hati dan marah. Dia mula melayan Hagar dengan kasar. Hagar disuruhnya melakukan pekerjaan yang berat, sehinggalah pada suatu hari Hagar melarikan diri karena dia tidak dapat bertahan lagi. Selepas berjalan lama di padang pasir, dia menjadi penat. Apabila dia sampai ke sebuah perigi, dia pun duduk di situ. Allah melihat Hagar duduk berhampiran perigi itu. Dia menghantar seorang malaikat kepada Hagar. Malaikat itu bertanya kepada dia, "Hagar, hamba Sarah, dari manakah engkau datang dan kemanakah kau ingin pergi?" "Aku melarikan diri daripada majikan saya." Tetapi malaikat itu berkata kepadanya, "Pulanglah kepada Sarah dan layanilah dia dengan sebaiknya. Engkau akan melahirkan seorang anak lelaki dan namakanlah dia Ismail. Allah telah mendengar tangisanmu." Hagar berasa sangat terkejut dan gembira karena Allah memperhatikannya. Dia bersyukur kepada Allah dan berkata, "Engkau Allah yang memperhatikanku." Kemudian pulanglah Hagar ke kemah Abraham. Dia mula melayani Sarah dengan baik seperti dahulu. Suatu hari Hagar pun melahirkan seorang anak lelaki dan Abraham menamakannya Ismail, seperti yang telah diberitahukan oleh malaikat itu kepada Hagar. Apakah maksud Ismail? Ya, Allah mendengar. Sekarang Ismail adalah anak lelakiku. Dia akan menjadi pewarisku, pikir Abraham. Tetapi dia salah. Allah tidak menyatakan dirinya kepada Abraham lagi untuk beberapa tahun. Anak-anak, melalui cerita Alkitab yang kita sudah dengar tadi, kita dapat mempelajari Tuhan tidak akan mengubah apa yang sudah dijanjikannya. Tuhan akan melihat dan akan
memperhatikan kita semua. Kasih dan perhatian Allah terhadap Hagar. Tuhan itu bukan hanya melihat untuk Abraham dan Sarah sahaja, tetapi Dia juga melihat kepada kita semua. Dia akan melihat kita walau dimanapun kita berada. Apatah lagi ketika kita dalam keadaan yang sedih, hati yang resah. Dan yang ketiga, marilah bersama terus percaya akan Tuhan sepenuhnya dan senantiasa berdoa kepadanya. Jangan lupa, kita harus tetap setia dan tetap percaya dan senantiasalah berdoa kepadanya. Mari kita berdoa untuk cerita Alkitab yang sudah kita dengar sebentar tadi. Tuhan Bapa di surga, Tuhan kami Yesus Kristus, kami sangat bersyukur Tuhan sebab Tuhan sudah membuatkan kami sebanyak pasir di pantai, dan tiada sesiapapun yang dapat mengira keturunan yang Tuhan sudah berikan. Kami adalah keturunan Abraham, dan kami mahu semua anak-anak Tuhan dilindungi, diberkati, dan selamanya akan tetap setia, tetap percaya, dan senantiasa bersyukur. Terima kasih Tuhan untuk firman yang sudah kami dengar sebentar tadi. Dalam nama Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saya akan bacakan ayat hafalan Ibrani pasal 13 ayat 5b. Aku tidak sekali-kali akan meninggalkanmu, aku tidak sekali-kali akan membiarkanmu. Terima kasih.
anak-anak, mari kita berdoa berkat, genggam tangan, tutup mata, tunduk kepala, mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan, karena dari awal hingga akhir ibadah online ini kami telah akhiri dengan baik. Terima kasih atas firman-Mu pada hari ini, dan biarlah kami senantiasa mempunyai kerinduan memuji dan menyembah-Mu Tuhan. Tuhan, berkatilah setiap langkah kami, tidak kira dimanapun kami berada, dan berkatilah kesehatan dan pembelajaran kami ya Tuhan, agar kami terus tumbuh dan kuat di hadapan-Mu sesuai dengan rencana-Mu Tuhan. Dan inilah doa kami ya Tuhan, semua ini serahkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari anak-anak kita katakan amin.